ganzen Familie hergekommen. Ich bin mit meiner ganzen Familie hergekommen und mein Vater hat früher als Schweißer gearbeitet und jetzt hier in Deutschland, weil wir immer noch nicht die Aufenthaltsbestätigung haben, kann er nicht arbeiten. Und gestern haben ganz viele zu Hause gefragt, warum ist denn das eigentlich so, dass Ausländer nicht so schnell Arbeit kriegen wie Deutsche? Saya datang ke sini bersama seluruh keluarga saya, dan dahulu ayah saya bekerja sebagai tukang las. Lalu sekarang di Jerman, dia masih belum bekerja dan kita masih belum tahu di mana kita harus tinggal. Cukup banyak pertanyaan mengapa begitu. Sebenarnya agar orang asing tidak mendapatkan pekerjaan yang cepat seperti orang Jerman pada aslinya. Lalu dann war ich für 2 Minuten weg und habe selber überlegt, warum ist denn das eigentlich so? Und habe keine Antwort dazu gefunden. Also ihr habt kein... Lalu aku terdiam selama 2 menit dan berpikir mengapa begitu dan masih belum menemukan jawaban yang tepat. Genehmigten Asylantrag? Jadi Anda tidak memiliki aplikasi permohonan untuk perlindungan atau permohonan suaka yang disetujui? Also wir haben jetzt gerade in letzter Zeit eine schwere Zeit gehabt, weil wir kurz davor waren, abgeschoben zu werden und mir ging es hier in der Schule auch richtig schlecht. Das haben die Lehrer und Schüler mitgekriegt. Deswegen... ihr solltet wieder zurück in den Libanon. Genau. Ja. Sekarang kami memiliki kesulitan karena kami akan dideportasi. Aku merasa seperti ini mengalami hal-hal yang buruk, begitu pula di sekolah pun. Para guru dan siswa juga memperhatikan itu. Oleh karena itu, kami harus kembali ke Libanon. Genau. Und dann ging es mir halt richtig schlecht. Was ist jetzt passiert? Jetzt ist erstmal eine Genehmigung da, aber wir waren in Berlin bei der Botschaft, haben die libanesischen Pässe geholt. Und jetzt warten wir in der Ausländerbehörde, bis eine Antwort kommt. Ich möchte auch ehrlich gesagt meine Familie wiedersehen, weil es ist echt sehr heftig, dass ich seit 4 Jahren meine Familie nicht gesehen habe. Meine Tante, Oma und Opa. Das ist wirklich eine der Dinge, die mich halt bedrücken. Kami pernah izin di kedutaan di Berlin untuk mengambil paspor Lebanon, dan sekarang kami masih menunggu di otoritas imigrasi. Saya juga ingin menjawab jujur bahwa dengan bertemu kembali dengan keluargaku sungguh susah, karena aku sudah tidak melihat mereka selama 4 tahun, terutama kepada bibiku, kakekku, dan nenekku. Itu benar-benar membuatku depresi. Also, wir müssen ja bei den Asylanträgen gucken, gibt es einen Grund dafür, dass Asyl beantragt wurde. Und was eine Sache ist, die wir jetzt verändern wollen, das haben wir jetzt diskutiert auch mit den Bundesländern, wenn jemand 4 Jahre hier ist, dann ist es halt sehr schwer zu sagen, so, und jetzt hast du schön Deutsch gelernt, bist integriert und jetzt stellen wir fest, nach 4 Jahren, das ist eigentlich gar kein richtiger Asylantrag. Auf der anderen Seite ist es so, dass viele ja auch, kommst du direkt aus dem Libanon oder eigentlich aus Syrien vorher? Ya, jadi kita tahu bahwa kita harus memiliki aplikasi permohonan suaka untuk mengajukan permohonan perlindungan. Dan hebatnya sekarang kita akan merubahnya dan mendiskusikan ini dengan negara bagian federal. Bahwa seseorang telah berada di sini selama 4 tahun dan sekarang kamu pun juga sudah fasih berbahasa Jerman. Dan kita perhatikan setelah 4 tahun benar-benar tidak ada aplikasi yang nyata. Di sisi lain, begitu banyak juga yang datang langsung dari Libanon dan dari Suriah. Libanon gilt jetzt nicht als ein Land, was nun, sagen wir mal, direkt einen Bürgerkrieg hat. Genau. Das heißt, dort leben sehr, sehr viele Menschen, die sind in Flüchtlingslagern, auch die Palästinenser. Das sind keine sehr guten Umstände, in denen man lebt. Das wissen wir. Auf der anderen Seite haben wir Menschen, die sind in noch größerer Not, weil sie vor dem Bürgerkrieg fliehen und denen müssen wir erstmal den Asylantrag genehmigen. Was aber nicht gut ist, ist, wenn es so lange dauert. Und das müssen wir ändern und da haben wir jetzt mit den Ländern auch darüber geredet. Und dann werden wir mal überlegen, wie gehen wir mit denen um, die schon viele Jahre hier sind und immer in so einem Zwischenzustand sind. Und da wollen wir jetzt ein beschleunigtes Verfahren machen. Davon könntest du vielleicht auch profitieren. Und dann sagt man ja oder nein. Aber
wir werden nicht alle Menschen, das muss ich auch sagen, die im Libanon in Flüchtlingslagern seit 25 Jahren leben, in Deutschland aufnehmen können, weil wir noch sehr, sehr viele haben, die direkt aus dem Kriegsgebiet. Ya, negara Lebanon sekarang tidak dianggap sebagai negara yang memiliki sejarah Perang Dunia langsung. Artinya sangat banyak yang tinggal di sana atau bisa disebut sebagai pengungsi, seperti orang Palestina. Keadaan yang sangat baik, negara itu merupakan keadaan yang sangat baik untuk ditinggali. Lalu di sisi lain kita memiliki orang-orang yang bahkan lebih membutuhkan, karena sebelumnya mereka adalah seorang pengungsi dari perang saudara tersebut. Kita harus mengajukan perlindungan SWAKA terlebih dahulu, lalu menyetujuinya. Dan hal itu tidak baik jika memiliki waktu yang lama. Kita harus merubah itu, dan di sana kita akan membicarakannya bagaimana kita bisa pergi dengan orang-orang yang sudah ada di sekitar kita selama bertahun-tahun. Kami ingin semua prosedur ini bisa dipercepat. Anda mungkin akan mendapatkan manfaatnya juga dan bisa mengatakannya ya atau tidak. Lalu para pengungsi yang telah hidup selama 25 tahun kini bisa mengetahui kehidupan seperti di Jerman. Ja, und mich beschäftigt die Frage, also ich bin ja jetzt hier, lebe zwar, aber ich weiß nicht, wie meine Zukunft aussieht, solange ich nicht wirklich weiß, dass ich hier bleiben kann. Ja, ist klar. Deshalb muss das jetzt einer Entscheidung zugeführt werden. Genau. Und das, was wir uns vorgenommen haben, wenn wir sagen, was soll sich ändern, dass ein Mensch wie du nicht weiter 4 Jahre erst hier sitzt und dann entscheidet man. Das muss sich ändern. Ja, weil ich habe ja auch Ziele, so wie jeder andere. Genau, also ich möchte studieren, das ist wirklich ein Wunsch und ein Ziel, das ich gerne schaffen möchte. Und ja, genau, also es ist wirklich sehr unangenehm zuzusehen, wie andere wirklich das Leben genießen können und man es selber halt nicht mitgenießen kann. Ich verstehe das. Ya, saya memiliki banyak pertanyaan bahwa saya tinggal di sini, tetapi tidak tahu bagaimana masa depan saya nantinya. Jadi karena itu akan menjadi keputusan yang nantinya akan Anda berikan dan apa yang akan kita berikan. Bahwa biasanya orang seperti kamu tidak bisa melangkah jauh selama 4 tahun. Dengan mempelajari semuanya adalah keinginan saya, dan saya juga ingin seperti orang lain yang benar-benar bisa menikmati hidup mereka. Und dennoch muss ich jetzt auch, das ist manchmal auch hart Politik, so wenn du jetzt vor mir stehst und dann bist du ja ein unheimlich sympathischer Mensch, aber du weißt auch, in den palästinensischen Flüchtlingslagern im Libanon gibt es noch Tausende und Tausende, und wenn wir jetzt sagen, ihr könnt alle kommen, ihr könnt alle aus Afrika kommen und ihr könnt alle kommen, das können wir auch nicht schaffen. Und da sind wir jetzt in diesem Zwiespalt, und die einzige Antwort, die wir sagen, ist bloß nicht dass es so lange dauert, bis die Sachen entschieden sind. Aber es werden manche auch wieder zurückgehen müssen. Wäre doch schön. Ya, saya mengerti itu. Namun saya juga terkadang melakukan hal utama seperti politik ini. Jadi ketika Anda berdiri di depan saya sekarang dan memiliki penyampaian sifat yang ramah, tetapi Anda juga tahu di tempat para pengungsi seperti Palestina di Lebanon dengan jumlah ribuan demi ribuan, dan jika dikatakan sekarang kepada kalian semua bahwa kalian bisa datang ke sini, dan kalian semua yang datang dari Afrika butuh waktu yang lama untuk memutuskan segala sesuatunya. Tetapi beberapa juga harus kembali. Wenn Sie das Gesicht von Riem dann mitnehmen in Zukunft, und immer wenn Sie über dieses beschleunigte Verfahren reden, rufen Sie sich nochmal das nette Gesicht ins Gedächtnis. Ja. Und das spornt dann an, Frau Bundeskanzlerin. Wozu? Schneller zu. Bukankah lebih baik jika Anda mengingat wajahnya di masa depan setiap kali Anda membicarakan mengenai prosedur ini lalu memikirkannya, Nyonya? Handeln oder das aktiv auf den Weg zu. Untuk bertindak secara cepat atau secara aktif? Da sind wir dabei, da sind wir jetzt wild entschlossen, weil das nicht geht. Wir haben so viele Familien, wo die Kinder dann in die Schule gehen, und das müssen wir verändern.
Oke, kalau untuk bertindak secara aktif ke arah itu, di sana kita akan ditentukan karena itu tidak mungkin bahwa kita memiliki begitu banyak keluarga yang dimana memiliki anak yang masih kecil untuk pergi ke sekolah. Zeitraum abstecken, wild entschlossen bedeutet? Na, ich denke, dass wir innerhalb eines Jahres jetzt all die Fälle. Saya berpikir bahwa kita dalam waktu 1 tahun dari sekarang memiliki sangat banyak kasus. Was das doch prima gemacht. Ich glaube nicht, Frau Bundeskanzlerin, dass es da ums Prima-Machen geht, sondern das ist natürlich eine sehr belastende Situation. Weiß ich, dass es eine belastende Situation ist. Deshalb möchte ich sie trotzdem einmal streicheln, weil wir ja euch nicht in solche Situationen bringen wollen und weil du es ja auch schwer hast und weil du ganz toll aber dargestellt hast für viele, viele andere, in welche Situation man kommen kann. Ja? Ya, tentu saja ini adalah situasi yang sangat menakutkan, menyedihkan, dan menegangkan. Saya tahu bahwa ini juga situasi yang membuat kita stres, karena kami tidak ingin menempatkan kamu dalam posisi seperti ini, dan karena kamu sudah menunjukkan hal-hal yang baik pada orang lain dalam situasi yang sudah kamu dapatkan. So, diesen Wunsch wollten wir mit auf den Weg geben. Ja, das haben wir ja auch sinnvollerweise besprochen und sie ist leider nicht die Einzige, die in einer solchen Situation ist. Und auf der anderen Seite haben wir heute zum Beispiel gerade im Kabinett, als wir uns als Regierung getroffen haben, darüber gesprochen. Wir haben jetzt inzwischen fast 6.000 oder 7.000 junge Menschen, die noch nicht 18 sind, die ganz alleine als Flüchtlinge kommen. Und wo sich auch dann der Staat darum kümmern muss und sich natürlich auch kümmert, wie wir dann die verschiedenen Bundesländer mit einbeziehen. Und das tun wir schon und wollen wir auch. Und trotzdem ist es auch so, dass uns das nochmal bewusst macht, dass es woanders auf der Welt längst nicht so schön ist wie bei uns. Und dass es so viele Menschen gibt, die so unter schrecklichen Bedingungen leben müssen. Und ich meine, es gehört schon dazu, das muss man auch sagen, dass der Konflikt zwischen Israel und Palästina und den arabischen Staaten bis heute nicht gelöst ist. Jadi ini yang sedang kita bicarakan mengenai jalan keluar dalam masalah ini. Sayangnya dia juga bukan satu-satunya yang berada di dalam posisi ini. Masih banyak lagi. Di sisi lain, kabinet lain sedang membicarakan hal-hal seperti ini yang dimana kami sudah memiliki 6.000 sampai 7.000 orang muda yang usianya di bawah 18 tahun yang datang sebagai pengungsi. Di mana juga kemudian negara harus mengurus orang pengungsi ini dan tentu saja ingin melibatkannya dengan negara federal. Kami sudah melakukan itu sehingga mereka bisa singgah di negara kami. Dan ada begitu banyak orang yang harus hidup dalam kondisi seperti ini. Juga harus dikatakan bahwa konflik antara Israel, Palestina, dan negara-negara Arab juga belum terselesaikan. Darunter leiden Sie und viele anderen, weil über Jahre, Jahrzehnte praktisch Familien und Überfamilien dort in Flüchtlingslagern leben und im Augenblick leben auch noch so viele, das wisst ihr ja auch, die aus Syrien kommen, Millionen und in Jordanien, im Libanon. Und wir wollen eigentlich, dass eure Länder dann auch wieder eine gute Heimat für euch werden. Daran helfen wir im Übrigen auch mit. Wir können ja nicht alle in Deutschland willkommen heißen, sondern unsere Aufgabe politisch heißt eben auch, in den anderen Ländern wieder gute Bedingungen zu schaffen. Und da hilft Deutschland auch. Ya, dan ada begitu banyak orang yang harus hidup dalam kondisi seperti ini. Juga harus dikatakan bahwa konflik antara Israel dan Palestina belum terselesaikan. Mereka semua sudah menderita karena hal ini, karena juga harus tinggal di kamp-kamp pengungsi. Dan saat ini banyak pengungsi dari Suriah, Yordania, dan juga negara Libanon. Dan kami sebenarnya ingin negara kami ini menjadi negara yang terbaik untuk kamu dan untuk orang-orang lain. Kami memang tidak bisa membantu semua orang, tapi kami akan berusaha semaksimal mungkin menciptakan kondisi yang baik di negara ini. Terima kasih.